mayambo ahanba maktada Helly Maisnam na taramna ukjabaga loinena khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Mihou Chaobi Ahal Oirabi. Wari asibu ibirakpana Khuman KSAA. Wari asi mayam punna taminarasi. Khunjawba kauba laibak amagi khwaidagi phajaba khul ama lairami. Khul adugi hai laina pik thana hauba leikol amasu lairami adubu mafam aduda lairiba miyamsing adu leikol aduda changduna hai lai hikpa kinarami. Makhoina thajai madudi leikol adugi manungda surung ama lei. Surung adugi manungda kaijaw ama lei haiduna thajani. Surung adugi manakta changsiluba mi khudingda kai aduna khongduna kihalami. Maram adu makna leikol aduda changba kinarami. Nongmagi numitni. Labukta thabak suba loiraba matungda nupa animak wari sanaduna lambida laklami. Nupa amana. Itaw, ngarangdo ai surungdugi manakta chatlubani. Kaijaw aduna khonglakpaduda ai hotana chelabani. Mamanabaduna ngakna. Nangdida kadabo chatluriba. Surung adugi manungda kaijaw ama lei haibadu nang khangdro. Maduna nangonda sugla adi karam tawni. Matung manaw adugi leikolta changunuko. Hoi daw, matungda di changaray. Ngarangdo, ay hay chaning man kridana hay hekpa changubani. Ho adubo haiba, adudagi hayga chawno. Atopa hauri singse sidagi hega chaw. Hoi daw. Marup anido wari sana lakpana mayum-mayumda changnakre. Asumna numisu tasenkre matangi numitni. Khul adugi pakhang macha Raju kauba ama lairami. Raju na, tatomba, aikoigi leikol asida lairiba surung asigi manungda kaijaw ama lei. Achat awong sida khongduna kihali harisibu chungbu chumjala. Aidi thajadebo. Raju, mafam aduda kaijaw ama lei haiduna matam asu kuibase leiraklabani. Aduda sunatana mi kayana su kayado lei haibagi khudam chadam phanglabani. Aidi surung asigi manungda aron bakharadi leiramgani haina thajai. Kai le harabasu nongmata akoina ubadi natedana. Mana khongbado khaktane akoina tariba. Raju, madu phana oidunasu surung adugi manak laksilunuko khudong thiba nangani. Adubu tatomba aidi aron base khangdoktaba yadi. Akoina kayam kuina kiduna sumna leidoino. Raju, mafamduda chatlunuko khudong thiba thokani. Nangmuna khaluko. Raju wa makhatada wakal munna khanthai. Somdana khul aduda thanil kauba migi yum sabiba chatpa nupa ama leirami. Thanil magi nupi su ngantana leikhidre magini haibada macha nupi ani khakta leihawi. Lacy amadi Laysa, Lacyna ahalni, Laysana atombini. Machimanaw ani asi laysingbu yamna pamjaba ngauzaba nupi machani amadi makhoigi yumgi akoibada su machu kayagi laysing insang napi kaya amasu tharami. Numit aduda su machin manaw ani adu laychar amamam tharami. Laysana, iche, akhoi pabudubu halaktri jalo. Haujik nungthangi chengamta leiramoi. Lacyna lay makhong somna khomlai. Paba halakpada leirake haibani. Hainaringaida pabusu lai. Tanja aduda mapa ibungo thanil su yumda halakli. Machanupi anina lay thaduna leirambaduda. Haima, nakhoi anidi kadaidagi leino amuk thariduna. Nakhoi anina leida ngawbu sidiba. Laysana satkhum lai. Baba, nupi haisidi leida khara ngawdradi. Lay khakta thabasu nate, insang napi mayam amasu ichi akhoi anina thari sidi. Icha tombigi chin sidi. Parise. Babung na cheng pura abani. Nachina naw chak thongna na batawro lao. Hoi baba, chakhumda thambiramo. Inaw akhoi ani siloi shalagi. Thanil su imungda changkre machamanaw ani dusu lai tharibadu loisinaba hotnarami. Mathangi numitni. Khulda kapna launabagi khonjal na pungnin nilli. Raju laitre haiduna makhoigi imung loinama kaplami amadi khul adugi miyamsu kari karam tawna laitribano amadi magi mathau mangam yawnanaba laknarami. Rajugi mapana mayamdugi wahangi pakhumoina hairaklami. Ngarang ya changlakpada surung aduda changduna kaijaw adu leibra natraga miyamda oidaba namthak tawribra haiduna yengthokluni haiduna thokhibani. Aduga ayuk anganbasida asumna phibam asida leiramlibasini. Rajugi mamadu kapladuna imana haidro chakhinu haidana haujikti kari oire
Ichagi thawai yaudraba hakchang ase imada uhalaba natro imagi rasu. Machabu kauduna aduma kaplammi khul adugi ahal amana. Amabu oiro surung manungda lairiba kaijaw aduna soidana oigani. Asumna matam khara haujinkre nongmagi numitni. Lacy amadi Laysa thabak tawna wari sanarami. Iche hayeng leikol chatuna lei phajaba kaya aduga haira singsu he use. Kaino khangde Babana akoigi khul asigi khwaidagi phajaba leikol asida chake adrise. Leikol aduda machu kayagi leikhal suna sare. Aduga uhai wahai kaya amasu palibani. Chume now aduda babana chatke haiba yaroi. Babana leikol adugi manungda surung ama lei hai. Surung adugi manungda kaijaw amasu lei hai. Surung adugi manak nakluba miyoi singda khongduna ki hale hai. Mi gumnasu marol thoina so hai. Maraksida Tarajusu surung aduda changlubadagi thawai mangri. Sidagini khulsigi miyam singsina hena ki krisi. Iche aidi thajadeda kaijaw leiragabu nongmata tholakpasu ude. Mi amagum wa nganglibadusu kanana khangbano sasinaba oirambasu. Aisu dumaina khale. Ado pharise aikoi ani hayengne leikol aduda chatlase. Kanana khangbano thawoina moi kharana tawba oiramasu. Aisu dumaina khale. Ado pharise akoi ani hayeng leikol aduda chatlase. Kanana khangbano thawoina moi kharana tawba oiramasu. Ado tarajugi langla langjinsu kai lege habado yinga aseba. Hoi adudi akoi ani hayeng chatlase. Aina ne lei heklingaida nangna changaga yenguro. Aina mi lakbra haiduna yenglake. Hoi ado inaw babana chake haiba yaro oyi. Babado hayeng thangnaba khulda migi yuma masaba chakani haibani. Aduna hayeng akoi ani chatpa yani ye. Lacy makok nomlaga. Phare adudi akoi ani hayeng leikol aduda chatlase. Asumna numisu tasilagle. Matamana haukibana numit masu haukre mathangi numitni. Thanil thangnaba khulda yum saba chatnanaba ngantana loisilami. Loisinba loiraduna machanupi anida asumna pauminnarai. Bema nakoi ani phajana leiramuko. Ipa thangnaba khulsida migi yum saba chakadabani. Aduga nakoi ani surung adugi manak nakna lei hekpa chatpa yadeko. Mafam ado yamna khudong thiningai oiba mafam. Khul asigi miyoi khudingmak surung adugi manak nakna changnadrabani. Nakoi ani su taramlagani. Noigi tarajudo masu surung adugi manak ta changlubagini thawai manglibado. Khange baba akoi ani surung adugi manak nakna chatlui yumda sum leigi. Ipa lakdiba phawba lengdana leiramuko ipa chatlukige. Hoi baba. Thanil macha anibu pawmen lamlaga magi thabak adu chatkre. Mapana chakre haiba khanglabada Lacy amadi Laysa leikol adu tamna lakle. Makoi anina lambida lakpada khul adugi mayai challaba nupa ama lambi aduda leirami. Makoi anibu ubada kaurai. Hai Lacy Laysa nakoi anidi leikolumda chatke hariro. Nakoi anibu khangdro leikol asigi manungda leiriba surung adugi manungda kaijaw ama lei haribase. Khange khura inawa khoi anidi lei heuge haiduna lakpani. Surung adugi manakta changoi lei hekpa hek loiraga thuna halaktoini. Phare phare numita adringaida yumda hanjiluko. Hoi khura. Asumna hairamlaga ahal nupa adusu chatkre. Machil manaw anidusu leikol aduda changsilai. Makoi anina changsilakpada huranba nupa animak mafam aduda leirami. Madu ubada anidu marum amada leisinduna huranba aniduna ngangnariba wadu tari. Itaw aikoi anina tawrisibu chumlibro. Khulgi miyoi singnadi surung asigi manungda kaijaw ama lei haina tai. Huranba amaduna amuk khumlai. Aidi thajadeda kai leiramgani kaina. Aidine asumnabu khali surung ase matam yamna kuiraba surung. Kanana khangbano surung asigi manungda sana lupa mayam ama leirambaso. Khulgi miyam singsina kisinarini. Ado changaga yengba haiduni. Huranba anidu thajaba ngamdraduna makhoigi wakhal adu surung adugi manungda sana lupa mayam ama leiramgani haina khanduna surung adu tamna changsilai. Huranba aniduna surung adugi maikaida chatkibadu ubada machil manaw anidu sutablap matung inarai. Tumin lotuna huranba aniduna surung aduda changi hek tawbaga
surung adugi manungdagi phibam kairaba masamana ipha pharabi ahal nupi ama makuta lei polang achauba ama pairaga thoklei. Polang adugi manungdagi machu kayagi hai lei kaya amasu yaurami. Huranba ani duda onsinduna ahal nupi aduna hairei. Hai, nakoi ani disida kaidoba laino. Nakoi bu surung asigi manungda kaijaw ama lei haibisi khangdabro. Nakoi bu kidro. Kai asina taradi nakoi ani soidana sigani. Mafam ase thadokduna khonglei thungna chalo. Chalo. Ahal nupi aduna lauduna talai. Huranba nupa ani dudi ahal adugi waduda kiraduna. Makalap kadu thak ni machindasu amuk hairei. Kaiba, kaijaw. Uima, ai shirida. Tanja aduda surung adugi manungdagi kaijaw adu kanna khonglei. Mirol amuk lolakduna asumna hairei. Aina kauribase tabra. Mapalda lairibadu kanano. Surung manungda changlo. Aibu mafam asidagi lauthokpiyu. Kaijaw aduna adumna hairakpaduda huranba ani dudi amuka hena kikre. Kaino. Kaishu wangang buthokbra. Ita, aikhoi ani chelhaubana phani. Hanubi aduna so. Chatloni na khoi ani bo kana ngai no ha. Huranba ani do hanna yenglamda mafam adu thadokduna hotana chenkre. Ani duna chenkibado ubada ahal nupi aduna. Aina haidro. Kaijaw thoklaklabadi nakhoi ani hingaroi. Chelu chin. Mathangdagi amukhana lakanu ko. Asi haiduna hanubi adu phak noklami hingchabi amagum noklibani. Sawai saktamakne buttu male. Hanubi do adumnaga noklakpaduda machil manaw ani do yengnai makhoi ani na mai laithorakpada hanubi do makhoi ani gi mangda leplaga leirami. Yengbada sathina kiriba saktamni makuta machu kayagi hai lai pairibado amuk maduda mitpham thamlai. Hanubi aduna nakhoi ani di sida kaidoba lakliba. Machil manaw ani do kiraduna chap manaba khonjel da hairei. Khonjel khajik niklaga. Aikhoi ani laikol yengba lakpani. Adu ine di sida kaidoba. Mafam sida ai lai. Laikol asida aigi yum lai. Nakhoi ani mafam se thadokduna yamna thuna chakro. Natrabadi kaijaw asina chakisani. Chalo. Nayum yongnanaba chelo. Laisina asumna hanglai. Ine laikol sida lairiba surung asigi manungdabu thangai singna kaiduba laibra. Laibagini ne haise. Mafam ase thadoklaga chakhibana nakhoi ani gi afaba oigani. Asi hairamlaga hanubidu chatkre. Laisa macheda yenglaga. Iche asengbagi kaido lairamgadaba male. Inena hairamisi aidi yam kire. Ai sidagi hena changba ngamaroi. Phare adudi nang sida lairamo. Ai manungda changaga kari laibana haibado madudadi yenglake. Kanana khangbuno mina sasinnarambasu. Aina halaktriba phawba nang sida lengdana lairamo. Ai yam tuna halake. Asi hairamlaga laisi surung manung adu tamna changsilai. Som lakpana surung machin yauri mana mafamdu hek yaurokpaga khonjel ama tarai. Khonjel adu mi ama kappagi khonjel ni amuk sulum launa kiraba khonjel amana asumna hairei. Kana lege. Aibu mafam sidagi amta lauthokpiyu. Ai mafam sida matam kayadagi pharaga thamlibani. Kana lege. Aibu mukta kanbiyu. Khonjel aduda laisi akiba khajik phawi adubu hairakliba wahaisingdo tabada laisi ngakna. Mafam aduda ngahakti leptuna lei. Aduga amuk asumna hairei. Nangbu kanano. Aibu kauriba karigino. Khulasigi misingna kinariba. Hainariba kaijaw haibadu nangbura. Nangbu asengbagi surung asida laibra. Ai mafam asida matam kayadagi phajinduna lairibani. Adubu ai nangoda khudongthiba amata nanghalo. Aibu mateng amukta pangbiyu. Aina hairiba sinupi macha nangna amukta tabiyu. Nangna aibudi mafam sidagi thadokpiba ngamgani. Aibu thadokpa mikup aduda ai mafam ase thadokduna matam chuppagi oina chachakhragi. Nangbu asengbagi surung ase thadokduna chakadra. Phare, nangna haibado ai yarage. Nangi nateng panglage. Ai hojik kaidaw haibano. Ai soidana pangthokjage. Laisigi wado tabada surung adugi thongdo hangtorei wa makhata da laisi akiba machet amta laita surung adugi manungda changsilai. Mana manung changlakpada ure achauba sa amagi mami taduna lairibado. Sado yengbada akibagi saktamni. Mami aduna asumna hairei. Lau nupi macha. Surung asida nangbu taramna okli. Matam kayadagi surung asigi manak naglakpa miyoy singda khonglibado aini.
Khul asigi mipum khudingmak aigi khonjal taraga kiduna chenkhiba ngaktani. Khul asigi mioi amattana surung asigi manungda changba ngamnade. Adubu nangdi thauna leibi nupi machani. Surung asida akiba leitana thomta changlakliba. Nangbu asengba kaizaudura. Aina nangbu uba ngamdribase karigino. Nate, aidi kai adugi thawaini. Kaizaw adudi surung asigi manung ithang thangbada chahi kayadagi phajinduna thamlibani. Madi tholakpa ngamde. Ai magi thawai mamini. Thawai mi. Nangna amukta takpiyo. Karigidamak kai aduna surung asida chahi kayagi mamangdagi phajinduna thamlibano. Kaizaw ado mafamsidagi thoknanaba lambi amata leitabra. Lei. Lambi amakhak lei. Adubu nupi macha. Kaizaw adugi manakta nang hana chatluko. Mana nangi lambi soidana taklakani. Lacy thawai mi aduna haibagi matung inna makhuta maibol ama pairaga surung adugi manungda changsilai. Mana sum changsilakpada ure maizaw amana mangal thokna chaklibado. Maizaw adugi nakan oirap changsinduna Lacy kaizaw adubu kaurai. Kaizaw aduna sutaraduna changla uthauna phabi. Nupi macha nangbu lakpa ngairibani. Nangna aibu mafam asidagi thadokpa ngamgani haina aina thajai. Nangdi thauna leibi nupini. Surung manungsida changlakliba aigi ming momba kai haina kawi. Ai mafam asida matam kayadagi phajinduna leiraklibani. Momba kai ai nangbu masak khangba pami. Aigi mangda thoklo. Lacy na wahai asi hek haibadagi mafam adu khajik niklaga maizaw adudagi maikhu mayam ama thoraktuna momba kai Lacy magi mangda leplare. Makoktagi khwang phawba mi oi. Makha thangbana kai amagi saktamni. Koktagi na khwang phawba mi ama oi hairabasu magi saktam adu yamna kiba saktamni. Mamai mamitsu marang langi amadi mamittu kai amagumna langi. Chaklamba maidusu mutkre. Khuramba maikhusu mangkre. Mataw aduda Lacy di kirabani. Mataw aduda momba kaina asumna hairai. Yengu nupi macha. Aibu kigano. Ai nangonda kaisu tawrai. Ai khangi. Nang aibu mafamsidagi thadokpa laklibani haiba. Adubu aigi mateng pangba haibasi araiba thabak nate. Aduna nang munna amukta khanko. Thangai sengnamak aigi mateng pangba ngamgadra. Lacy akiba khajik halladuna hairai. Aina mataw karamna nangi mateng pangani. Aduga nangna mafam asida mataw karamna phajinduna leiribano. Ai hairage taro. Matam kayagi mamangdagi surung asida ahal nupi ama leirami. Mahak yamna lairaba. Magi kana leitraba misak. Laikol asida hauriba upal singdagi uhai hektuna mana uhai singado charaga hinglami. Laikol asida hauriba upal singsida. Paliba uhai wahai sing asidagi sanagi uhai amakak chahi khudingi amakak tamak pali. Nongmagi numit amada uhai singado heklaga surung asigi manungda changlaki. Sanagi uhai adumasu hektuna puraki. Sanagi uhai ado charaga aigi sakti hapkadaba oibana uhai ado aina chaba pami. Aduna ahal adugi matung inaduna surung manungsida changlaki. Aduga aina ahal nupi aduda sumna haiki. Ahal Oirabi amukta ngaiko. Ahal nupi dusu tung onthoktuna yenglai. Makoktagi mabuk phawba mi oiraga puktagi khong phawbana kaisaw amagumna tawba. Mira sara khangdaba ama leptuna leirambaduda ahal nupi adu khajikti khautak chai. Aduba akiba leita kai aduna hairibadu tumina tarami. Kaijaw adusu makhatana hairai. Nangna hektuna puriba sanagi uhai ado aingonda piro. Madugi mamal oina nangi apamba karino aina soidana ningba thonghangani. Phare sanagi uhai ase aina ngonda pirage. Masigi mamal oina aina nangondagi posak ani khak nige. Ahanbada laikol ase aigi oiba. Aduga ani subada nangbusu surung asigi manungda lengdana laigadabani. Maramdi laikol asida changlakpa mioi singda nangna kihanduna mafam asida changba ngamhaloidabani. Asumna makhoi ani yanaraduna ahal nupi aduna sanagi uhai adu kai aduda pirakle. Asumna ahal nupi aduna uhai adubu pirai. Aduga aisu uhai adugi matengna sakti leiba amadi aigi hingbagi punsi kaya ama sangtokle. Adubu ahal nupi aduga yanakibagi matung in ai ngasi phawba
surung asigi manungda lairaklibani. Lacyna mo hanglai. Ado, aina taba kana. Adombu mafamsidagi lauthoknaba hotnabikidabra. Honaki. Matam kharagi mamangda thauna leiba Raju kobo pakhang macha ama mafam asida changlaki. Adubu mana mafam asi changlakpada. Ahal nupi adu thengnaduna magi thawai lauki. Aduga mabu aina hatpani haiduna. Khul asigi miyamda santoki. Ha. Ahal nupi aduna tarajubu hatkiba. Phare momba. Momba kai. Nangbu aina mafam asidagi soidana lauthokani. Adubu nangbu mafam sidagi lauthoknaba aina kari tawgadabano. Nang laikol aduda amuk chattuna yengu. Maduda sangtap macha ama leibani. Mado ahal nupi adugini. Sangtap macha aduda changduna masik mangal naiba. Hangam mapal machugi uhai phajaba ama polangsing aduda yaurongani. Mado sanagi uhai. Uhai adugidamaktani aina mafam asida leiriba. Uhai adunasu aibu mafam asidagi lauthokpa ngamgadoribani. Adubu sang aduda kanasu changba ngamde. Ahal nupi aduna pothakraba matungdata sang aduda changgadabani. Adubu thabak ase nupi macha nang cheksina tawgadabani. Karigumba ahal aduna khangkiba tarabadi nangbu mana soidana hatkini. Lacy wakhal khaji khallaga khumlai. Momba kai ai soidana nangi uhai adu puraga laki. Phare thauna leibi nupi macha. Ai nangbu khaurangna ngairamgi cheksina chalo. Lacy surung adudagi thoglakli. Kaijaw aduna hairakliba laikol aduda sang adomda lakli. Sang adugi manak yauri u marum amada changsinduna ahal nupi adu leibra haiduna yengdai. Leiba udrabada sang adu tamna changsilai. Mana sang adu changsilakpada uhai mayam ama paiduna leiribadu uri. Machu kayagi uhai sing amadi leisu kaya amasu yauri. Lacy machinda asumna sonki. Hailei mayam sidi. Kadaida laikrabano. Sanagi uhai aduna. Leiba udene. Asum koina yengduna sanagi uhai adu. Uhai leiriba mayam adugi manungda yaubra haiduna yenglai. Sanagi uhai di yauba ude. Tanja aduda lablapna ahal nupi adu makhutta hai polang ama paiduna laklibadu uri. Madu ubada khonglei thuna Lacy thong marumda changsinduna lotkre. Ahal nupi adusho asum lakpana magi sangtap macha aduda changlai. Mana pairakliba polang adu thamlaga kangthol macha aduda tapna hipthakre. Ahal aduna tumkiba ngairaduna Lacy tapna thong marumdagi thoklai aduga ahal nupi adugi polang aduda yauriba irangdangba hangama pal machugi uhai adu tap paikhatuna machinda asumna haidoki. Siwera jalo. Sanagi uhai hairisibo. Asi haiduna sanagi uhai adu pairaga Lacy makhong thangba hawi. Soidana polang aduda hek thengjilloi polang aduda uhai sing adu pik thanna yaubana maram oiraga makhada khara taakre. Maduda ahal nupi adu mikap khangthok thoklai. Lacyna makhuta sanagi uhai adu pairaga leirambaduda saungna hairai. Aigi sanagi uhai adu puraga nangdi kadaida jatke hotnariba. Kadai aigi uhai adu piro. Natrabadi nang mafam asidagi chatpa yaroi. Wahai singdu tabada Lacy khajikti akiba poi. Adubo thauna pumba khomjillaga asumna hairai. Ine uhai se ai pujakhragi. Surung manungda fajinduna leiriba momba kai ado. Uhai asigi matengna thadokjage. Maramdi mafam asida khul asigi miyam singsu leikol asida changba yananaba. Inena simadi yabiyo. Kari haiba. Aina matam asuk kuina hotnarakpasi nangna mikup kharada manghange hotnariba karigino. Kai ado thadokhrabadi. Khul asigi miyamna aibu mafam asidagi soidana tanthokani. Mado oithoktabani. Sanagi uhai ado aingonda piro. Lacy wa samthaduna leirabadi ahal nupi aduna khudong chaba laukhiba yai khanduna wa makha tada mafam adu thadoktuna khonglei thuna chelai. Ahal nupi adushu Lacy bu tanarai. Asum chelakpana surung manungda Lacy du chensilai. Ahal nupi adusu adumak tanaba lepte. Lacy asum chensilakpana mana pairakliba sanagi uhai adu makhada takiba khanghaude. Uhai adudagi itha thajadana uchek ama onkre. Matawadu ingak ngakna amadi akiba phauna Lacy uchek aduda yengli. Ahal nupi adusu mafam adu yausilakle. Oh. Hey, nupi macha. Kainu nangna tawrise. Sanagi uhai asibu makhada thadariba karigino.
ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ. ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ." ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌా ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯊꯕ ꯉꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ, "ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯩꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯝꯕ ꯀꯩꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨ." ꯂꯩꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯆꯠꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ? ꯁꯦꯜꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯥꯂꯪꯂꯛꯇ ꯇꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯜꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯦල් ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣ 4ꯈꯛ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯂꯛꯇꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯣꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯝꯕ ꯀꯩꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯁꯣ 4 ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣ 4ꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯝꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯂꯩꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯁꯣ 4ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯗꯣꯏꯁꯤ?" ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯣ 4 ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣ 4 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗු ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣ 3 ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯠꯄ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯇꯧꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯝꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫
Mana lakpuda uchek adusu thongnaw aduda adumak tongduna leirami. Yengu tu, sodo, aina puraga lai. Nupi macha, nangse asingmagi thongna phaba nupini. Nangna achumba so adu khalaga purakli. Phari, so adugi matengna thongnaw asibo hangtoklo. Lacy, uchek aduna hariba adumak pangthoklami. So adugi matengna thongnaw adu hangtokle. Thongnaw adu hek hangtokpaga yamna phajaba, hai leina maikai mari sin thongna hoba leikol ama leiribadu ure. Mafam aduda sa nga tin kang kaya amasu sanabadu ure. Uchek adu mafam aduda paisinkre. Maihaki ahang mamalangda koina thoina uchek adu pairami. Aduga ikhang khanghaudana momba kai onduna chena chongna sanarakle. Mataw aduda Lacy thongnaw adudagi yengli momba kai jaw adu. Lacy magi mang oirap changsilaktuna hairei. Nupi macha, nangbu haningai leitana thagatba phongdokchari. Aibu surung manung adudagi thadokpibagi damakta. Nangdi thongna leibi nupi machani. Aibu thadokpibagi mamal oina nangna niningba karino aingonda nijo. Aina soidana thongangani. Hayo nupi macha, nangna kari pamliba. Aigi aningbadi. Leikol aduda hauriba upal wapal hailei khudingmak matam chupagi oina aduma. Isang sangna amadi leisingi machu koktana hauhanbiyo. Ai amadi aigi inaw, aikhoi anidi leirangsingda yamna ngauzai, pamjai. Aduna aigi aningba simadi thonghanbiyo. Nangi aningba aina thonghalabani. Matam chupagi oina leikol ado. Isang sangna uhai kaya ama panduna amadi machu kayagi leirangsingsu pugaina satlasan. Phari, hojikti aisu chatlagi. Si hairamlaga momba kaijaw Lacygi mitmang adudagi mangkhre. Thongnaw adusu masa matomta amuk thingjinjakre. Lacy magi sintha loiraduna surung adudagi lapna thorakle. Mana surungdagi thorakpada khuladagi miyam pumba mabu ngaiduna leirami. Magi mapa amadi magi manaw nupisu mabu ngairami. Thanilna, icha thoibi, nang halaklabra. Nangbu kaijaw aduna karisu toroktabra. Karigino nangna surung asida changluriba. Karigumba kaijaw aduna nangi thawai laukrabadi. Nangi paba amadi nanaw nupidi kari oihogani. Madu nang khangdabra. Lacy mapana pakhatjaba mataw adu uraga wangang thokpa ngamde. Lacy machegi manakta changsilaktuna. Iche, nang kaisu tawdrabra. Kaijaw aduna icheda kaisu toroktabra. Lacy na khumlai. Baba, inaw, ai kaisu tawdi. Hojikti surung asida kaijaw adu leitre. Matam chuppagi oina surung ase thadoktuna chakre. Hojikti surung asida aikhoi changba yarani. Khuladugi ahal oiraba nupa amana. Lacy, kainune nangna haidubo. Surung asida leiramba kaijaw adudi kadaida chakraba. Lacy na khulgi miyam pumbada wari pumba chithaba yaudana loina lirami. Rajugi mapana Lacy da thagat wahai kaya ama hairami. Lacy, nangdi asengba thongna phaba nupi machani. Nangi matengdagi kaijaw masu thadokre. Aikhoi mayamsu surung asida changbada akiba amata leitaba yare. Icha nupagi mihat adusu ai khangli. Khulgi miyam pumba Lacybu harauna thagat wahai kaya ama hairami amadi magi mapa manawbusu thagatlami. Asumna khuladugi miyam pumba akiba leita harauta yamna nungaina palami.